sakchet chikabar ajok ne nasung masi jeng naba donga masi jeng naba donga ta soi nangni ko last to ajok aru ko bara imang galayen bersibri bersiboni jamnu galgen maina bini igor ko sungdua ko sungona kana ja Pulang langsung ke jotonai tongai tahuktai rusuk sono Aldre Entertainment YouTube channel lo. Thumbnail te title nubi norok busimang hana te saimang hana hanai angkha khlaio. Norok tabuk ni generation norok nubi mang hana tabuk busuk kai kini borok viral khaijak tong tangi viral khaijak tomung samung hamya tomung samung belai kino channel ma singchang thangma ja ei amoni lode viral khaijago. Kebang ma borok no social media wa viral khaijak marok nubi tongo ya ba a viral khaijak marok no bahai no khaya jai no khaya ei amoni bagi no abo haike belai ke overtake bokna viral lok borok muni suno lasna kirna sia aboni bagi se viral khaijago tangi hingangke okra sakra rok ni sitango no abo haike tomung hanya sene ma sisa tomung tongoi tongo ei aboni bagi se video record khaiye porok tiri camera khaiye viral khaijakmani nango sing ogna sikai klayo sing thangbo jinani klayo tangi hingangke tabuk ang okra sakra rok boskango omo hain tongang hingangke ano okra sakra rok tamo hinai tamo sanai sing abo se bujinani nango yang borong ni sago ang gian rok koroi te bongna bokro rok awan sumung rok koroi amoni bagi se tini borok viral khaijakmani nango tangi hingangke tring o tring bisi ketalo tamo wngkha horok kini bukhukjuk tabuk nijini hamjak no chladang wngkha na dolok de wngkha abo saimaya phiaba berailaio thanglaio hor kuthuk kuthuk duitani somoy bartani somoy rogono asuk kwchangma kwchang saono amo haike bachaoui tring bisi ketal no nainani hinui thanglaio phiaba thanglaikhang hingkhe lama odek modek lama kwchang rogono abo hai tomung sitra selengma sisa rok bui nukbaio ang nukbaimani bisingtwi baksa baksa video camera khaiye record khai tongphio tei amoni ulo hingkhe Facebook rogo saroklaio Instagram rogo tei kwbangma social media o viral wngwi thangkhai no aforo hingkhe tamo wngkini a borok rok belai kheno thwinani lama o simi je klaijak tei thangjak ei abo hai wngwi thango phiaba tangi hingkhe tabuk belai kheno hamya lama o klaijak chini o bukhuk bai chini o takhuk tangi hingkhe abo haike no borok rok bai borok hamya rok bai manjakha lama kwcharo abo haike borok bwthakgwi de kok salai tongkha na tangwi bo aro achuklai tongkha tei abono nugui se kwbangma chwla chwla rok aro o borok romkha tangi romkha borok no tomung sitra wnglai tongo tei hamya lama o thangwi tongo khlailai tongo hinui borok romwi video khaijakha tei aborok hingkha hingkhe pungsa pungni bwjakha tangi norok omo hai wnglai tong norok kisa khono basima kwrwi de kirima kwrwi de hinui tangi hingkha hingkhe aborok belai kheno chaya no klaio bwjaknani kok phano khuk bai sajago tei himjago tangi hingkha hingkhe nwng romdi nwng asuk hor kuthuk rogo bolong rogo asuk kwchangma kwchang sa tamo khlai abo kaisa kok swngjaknai no hingkha hingkhe amorok belai kheno chaya klaio kwchang kwchang thangwi nai phaidi tei nogo phaidi abo chao tei a bolong rogo boi saborok bai bo manjakno sabo bai himjakno baksa baksa borok rok borok hamya rok tongo tei nono bui phano bwtharwi phano simano aboni bagwi si hingkha hingkhe
baksa borok tongo drug sanai rok drug sanai rok nini borok kaham siniya nini borok hamya phano siniya kaham siniya amo hai rok jemano jebai no boi botharo tahotai buhuksong omo bo belai kheno gotna goti oi thangka o taklai 2025 ni tiri bisi kwtalo te hingangke belai kheno wanama chingsa chini tipra sarok kalagjak abo sujora tei phiaba omo hai keno agini chini viral khaijak tongo tamoni ni okra hindi tamo srai hindi kwbangma borok o tripura rajyo ni kwbangma borok no fatar hasteo ba aswngno bini bwsai bai bini bihik khalaio bini bihik bai bini bwsai khalaio amo hai ke bo kwbangma no urpati oi thangka phiaba tabuk abo hamoi thangka phia tabuk hingka hingke chwla sikla tei bwrui sikla rokni somosya tei bongni aro o hamya bai kubuljak tei hamya bai kubuljak kaham wngthon tei joto silaimani bisingtwi tipra thamjak wngthon tabuktai bukuksung norok buji khwnani khlaio tinini video norok puilang ching paithak jora naitongmani bagwi norokno belai belai khe hambai।